es lo que yo veo. ¿Quién es? ¿Quién va? Y empiezan a desfilar. Vienen ya, mira qué saltos dan. Serán quizás parientes de Satanás. Ya están aquí, en torno a la cama van al revés, como acróbatas. Terror me dan, me quieren enloquecer. ¿Qué voy a hacer? Yo no lo sé, ya no me vuelvo a embriagar. Al que abusa del licor se le aparece una visión. Son elefantes en color que espantan y dan terror. Yo que al diablo desafié y que la cola le arranqué, los paquidermos tricolor han hecho que pierda mi gran valor. ¡Ay, qué horror! Déjenme en paz, no puedo más. Ya se van las ánimas del terror. Las ánimas. Las ánimas. Las ánimas.